Deputadu Fretilin konsidera mosu nepotizmu iha selesaun ba bolseiru timoroan sira ba estranjeira. Deputadu bankada Fretilin Joaquim dos Santos iha ámbitu diskusaun proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 iha faze espesialidade ba Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, hato'o nia preokupasaun kona-ba prosesu selesaun ba bolseiru timoroan sira ne'ebé atu ba estuda iha rai-liur. Tanba deputadu Joaquim konsidera mosu nepotizmu ba bolseiru sira ne'ebé selesiona liuhusi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. Iha prátika favoritizmu, familiarizmu iha fó bolsas. Iha Fakuldade de Direitu, veteranu ida-ne'e oan, ninia valór aas liu hotu-hotu, sira seluk, nia la hetan bolsa. Nia konkorre. Mas nia maluk sira ne'ebé valór iha okos mak hetan fali. Ha'u ko'alia ho nia. Ne'e ida. Kazu ida seluk iha saúde. Mós veteranu ida-ne'e oan, valór aas liu sira hotu-hotu, konkorrénsia nia la hetan. Mas sira ne'ebé valór iha okos mak hetan fali. Ministru ninia be jestaun ba kontrolu iha ezersísiu ba atu fó atribui be bolsa ne'e, ne'e kritériu saida ba ema ne'e oan? Ne'e ha'u kuandu rona, ne'e ha'u-nia fuan moras. Kritériu dehan ne'ebé méritu, nia hatene hotu. Valór boot liu. Mas sira iha okos mak manán, nia lakon. Depois nia pertense ba família veteranu. I lei estatutu ne'e fó be priviléjiu ba veteranu sira. Tanbasá mak buat ne'e tenke akontese? Ne'e ha'u duvida uitoan iha jestaun ministériu ne'e nian. Maibé hatán ba kestaun ne'e, Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku husu atu aprezenta faktus nune'e bele halo investigasaun ba kestaun ne'e. Ha'u-nia ba oin, ha'u espera katak buat ne'e labele akontese tan. Maibé ha'u presiza hatene, tenke dadus konkretus para ha'u bele naran buat sira-ne'e para ha'u bele halo investigasaun ida kle'an liu. Tanba iha bolsas oin, iha ida ba reforma justisa, iha ekipa ida ne'ebé ke haree, ba saúde ekipa ida ke haree, ne'ebé fó mai para ita bele haree loloos. Ita hotu lakohi buat ne'e akontese. Hotu-hotu iha direitu, iha nasaun ne'e hotu-hotu iha direitu. La'ós dehan tanba ida-ne'e mak ida, partidu ne'ebá, ida-ne'ebá lae. Fó mai, ha'u sei investiga ho seriedade. Maske nune'e, orsamentu ba Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ho montante millaun 20 ne'e aprova ho votu a favór 47, kontra zero, no abstensaun 17. Ekipa kobertura, GMN.